Banku Emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares menus rekursu umanu atu atende pasiente iha loron boot. Tuir dadus iha selebrasaun Natál hahú husi loron 24 to'o loron 25 fulan ne'e, Hospital Nasionál atende pasiente besik 500. Husi númeru ne'e, maioria kazu asidente tráfegu, maibé Banku Nasionál Emerjénsia hasoru difikuldade iha atendimentu ba pasiente sira, tanba rekursus umanus menus. Xefe Departamentu Emerjénsia, Júlia Rodrigues, hateten, iha loron Natál ne'e, pesoál saúde sira iha Banku Emerjénsia fahe shift ba ekipa haat, maibé nafatin iha problema tanba pesoál saúde la to'o. Ita haree rekursus umanus menus. Agora iha emerjénsia mós iha tan fatin foun, fatin foun ne'ebé ami bolu emerjénsia pediatrik, entaun ami tenke buka kria buat ida overtime. Ne'e ka, overtime. Iha kolega sira ne'ebé mak off, sira ne'ebé mak hakarak mai, entaun ami fasilita sira, sira mai servisu, depois ami rua xefe unidade servisu hamutuk ho sira konsellu diretivu sira para atu bele haree sira-nia servisu ne'e, entaun ami hatama sira iha nia naran overtime. Ne'e ka, tanba ita haree espasu kuandu aumenta, pasiente aumenta, ita mós presiza rekursus umanus mós aumenta. Ami iha ne'e, ami iha tim haat, ami uza shift 12 jam. Nah, jadi tama husi tuku 7 dadeer, sai tuku 6 loraik, tama husi tuku 6 loraik, sai tuku 7 dadeer, depois sira deskansa iha loron rua, maibé ida full ida deskansa ne'e loron ida, tanba ida fali ne'e kan sira foin fila husi ospitál. Entaun ho ida mekanizmu ida-ne'e mak ami bele ajuda kuandu, wainhira kuandu overload, pasiente barak ami presiza rekursus umanus, sira ne'ebé mak off loron rua ka loron ida tuir sira hakarak sira bele, entaun sira mai halo overtime. Ami shift iha na'in médiku, médiku iha na'in tolu ho na'in haat, maibé foin daudauk ne'e ami hetan tan ajuda tan husi diresaun aloka tan médiku foun na'in tolu mai. Entaun ami komesa tau ne'e iha ekipa balu iha na'in lima, iha ida ekipa ida mak sei na'in haat. Iha emerjénsia ekipa haat, entaun ekipa na'in tolu ne'e médiku lima ona, ekipa ida fali médiku sei na'in haat. Entaun ami sei nafatin servisu, ha'u ho xefe unidade sei nafatin servisu para atu husu tan ida para halo na'in lima. Na'in lima tanba ita la hatene ba oin ne'e keta iha surtu ne'ebé mak mosu, entaun ami bele aloka kolega sira médiku balu iha fatin foun, emerjénsia pediatrik ne'e. Kona-ba enfermeiru mós nafatin, iha ne'e ita hatene katak enfermeiru kontratadu, no mós enfermeiru permanente. Iha sira permanente, iha kada shift ne'e iha na'in haat ho na'in tolu, ho tan ajuda tan husi sira ne'ebé mak kontratadu ne'e, iha na'in haat ho na'in tolu. Durante selebrasaun Natál tinan ne'e, Hospital Nasionál atende kazu asidente hamutuk 32, no pasiente konsulta moras hanesan diarreia, moras kulit no seluk tan 400 resin. Tito Silva, Santinha de Jesus, GMN.